Nuummi Ilulissanilu mittarfissuartaarnissanut nunarput suli piareeqqannginneralluni attaveqaasersuutinut naalakkersuisup oqaatigisaanut Air Greenland isumaqataavoq, piaartumillu iliuuseqarfigineqartariaqarsoralugu. Ataatsimut isigalugu oqarsinnaavunga isumaqataalluta suli piareersagassaqaqaagut. Utoqqatserpunga aatsaallu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamillu aallarniuteqassaagut. Arnat SIK-p isumaqatigiissutai naapertorlugit atorfeqartut naartunerminni ernereernerup kingorna qitornavissiartaarnermilu sulinngiffeqarnerminni tamakkiisumik akissarsiaqarsinnaalernissaat Namminersorlutik Oqartussat SIK-lu isumaqatigiinniartartuisa isumaqatigiissutigaat. SIK-p isumaqatigiissutai ilai naapertorlugit atorfillit meerartaarnerminnut atatillugu sulinngiffeqarnerminni maanna sapaatit akunneri 18-it tikillugit akissarsiaqarlutik sulinngiffeqarsinnaatitaasaraluarput. Taassumalu kingorna meerartaarnermut atatillugu sulinngiffeqarnerminni ullormussiaqarsinnaatitaasarlutik. Tamannali maanna allanngortussanngorpoq. Pineqartummi sulinngiffeqarnerminni sapaatit akunneri 40-t tungaanut tamakkiisumik akissarsiaqartalernissaat Namminersorlutik Oqartussat SIK-llu isumaqatigiinniartartuisa isumaqatigiissutigaat. Namminersorlutik Oqartussat aamma SIK-p isumaqatigiissutaasa inerneri SIK-mi ilaasortanut taasissutigineqartussanngorlugit nassiunneqarput. Akuersisoqareerpat akissarsiat kingumoortumik aprilip aallaqqaataat 2022 aallarnerfigalugu nalimmassarneqassallutik. Maanna qulequtarisatsinnut. Nuummi Ilulissanilu ukiut marluk qaangiuppata mittarfissuartaarnissanut nunarput suli piareeqqannginneralluni attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Erik Jensenip oqaatigisaanut Air Greenland isumaqataavoq. Ullaap tungaani Air Greenlandip Dash 8 Nuummiit aallartup qasseriaataa pinerpoq aappaaguagu mittalertussaavoq. Mittalernissaanullu nunarput suli piareeqqanngitsoq naalakkersuisup Erik Jensenip oqariartuutaa. Ataatsimut isigalugu oqarsinnaavunga isumaqataalluta suli piareersagassaqaqaagut. Aasaq manna silaannakkut angalaniarneq Air Greenlandimut kipiluttunartorsiorfiuvoq. Coronap kingorna angallanneq aallarteqqeruttortoq silap unerisimanngikkattaarnera timmisartullu teknikkikkut ajoquteqartarneri angalanianut timmisartortitseqatigiinnullu misillertitsingaatsiarpoq. Sumiiffiit ilaat, soorlu Kangerlussuaq Ilulissalluunniit, unnuiffissaarukkaangata illoqarfinnut allanut allaat unnuiartortinneqartariaqartarput. Air Greenland iluani pilersaarutit pusoqartaqattaarneri taakkua assorsuaq ilungersunarsimapput Air Greenlandimut. Aasaq manna ilaasut ingerlariaqqinneq ajulersut unnuiffissaaruttarneri mittarfissuartaasat 2024-mi atulernissaanut piareersimaffiginnginnerinut takussutissaasoq siulersuisuni siulittaasoq nassuiaavoq. Soorlu aasaq Ilulissani takuarput akunnittarfiit tamarmik ulikkaaqqasut. Timmisartumik angalasussat Air Greenlandimit piareersimaffigineqartut timmisartortitseqatigiit erseqqissaatigaat. Takornariartartussanut malinnaasinnaaniassagutta mittarfissuartaasat 2024-mi atorneqalinnginnerini takornariat tikittartussat maannangaaq killilerneqartariaqassasut Air Greenlandimiit isumaqarput. Isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq uagut piareersimaffigisariaqaripput takornarissat qassit, tassami ukiumut qassit maanga nunatsinnut tikilluaqqusarusuppagut. Taavalu qanoq sukkatigisumik una ineriartorneq pissanersoq. Taanna aamma immaqa inatsisitigut tunngavilersukkamik killilerneqartariaqartoq. Takornariaqartitsinermut tunngatillugu ataatsimoorussamik periusissialiortariaqartugut suleqatigiinnikkullu piareersagassat suliarisariaqarigut, Maria Damgaard aamma oqarpoq. Tamatta suleqatigiittariaqarpugut, aammalu tamatta kivitseqatigiittariaqartarluta. Tamanna iluatsissagutsigu piareersimanissarpullu angussagutsigu. Piaartumilli iliuuseqartariaqalersugut taanna nangippoq. Piffissaq annertooq qaangiutereq mittarfissuaq tassa taakku aalajangiunneqarmatali massakkullu immaqa ukiut marluinnaat qaangiuppata mittarfissuaq tassami ukua mittarfittaasat ammartussaallutik. Angumersissagutta imaluunniit piareersimassagutta massakkut iliuuseqarfigisariaqarparput. Nunatsinni akunnittarfiit, vandrehjemmit unnuisarfiillu allat 55-iusut Naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarutaani allaqqavoq. Sulili akunnittarfiit neriniartarfiillu Nuummiinnaanngitsoq Ilulissaniinnaanngitsorlu ilaneqarnissaat arlaatigulluunniit ineriartortitsiffigineqarnissaat kingusinaanngitsoq Air Greenlandimiit isumaqarput. Naamik, angumerisinnaavarput, angumerisinnaasutut uanga isigivarput, kisianni pilersaarusiorluartariaqarpugut. Timmisartorsuaq Nuummut Ilulissanullu mittalertussaq Air Greenlandip pisiarisaa 700 millioner koruunit missaannik akeqartoq 307-nik ilaasoqarsinnaavoq. Decembarillu aallartisimanerani siullermeerluni Kangerlussuarmut mittussatut pilersaarutaavoq. Neqinut akitsuutit peerneqarnissaannik Demokraatit siulittaasuat siunnersuuteqarnera nutaarsiassani naatsuni ilaatigut maanna takusaqarfigissavarput. Qaqortumi ernisarfiup matugallarneqarnera napparsimaviup peqqissaavinngornissaanut alloriarnerit siullerissagaa nunatsinni ernisussiortut siulittaasuanit ernummatigineqarpoq. Kujataani naartusut Nuummut erniartortarnissaat januaarip aallartinneranut atuuttoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup nalunaarutaani allaqqavoq. Tamanna ilaatigut erninerni pisariusuni passussisinnaasunik soorlu Qaqortumi pilattaasartunik pissarsineq ajulernermik peqquteqarpoq. Taamaattoqarnerali ernisussiortut kattuffiannit nunap immikkoortuani napparsimaviup piginnaasaanik millilerinersuarmut aallarnisaataasutut taallugu aarleqqutigaa. Ernisarfinnik matusigallarneq nalaattareerparput. Uummannami Aasianni maannalu Qaqortumi taama pisoqarpoq. Uummannami Aasiannilu ernisarfiit ammaqqinneqanngisaannarput. Taama nunatsinni ernisussiornermi periaatsip ineriartornera alianarpoq. Ernisussiortut Kattuffianni siulittaasoq Ane Schoumann taama oqarpoq. Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip neqinut neqinillu tuniniaasunut akitsuutit atorunnaarsinneqarnissaat siunnersuutigaa. Neqit neqinillu nioqqutissiat matumani pineqartut tassaasinnaapput savat savaaqqallu neqaat, nersussuit puulukillu neqaat, taakkunanngalu nioqqutissat soorlu tinguaqqat qallersuutissallu. Jens Frederik Nielsenip siunnersuummini innersuussutigaa nunatta karsiata siorna naatsorsuutaani takuneqarsinnaasoq neqit neqinillu nioqqutissiat akitsuutaasigut 18,3 millioner koruunit nunatta karsianut isertitsissutaasimasut. Aningaasat taamak amerlatigisut nunatta karsianit amigaataalissanngippata suminngaanniit aningaasat aaneqassanersut isumassarsiaqarpoq. Aningaasanut inatsimmi ingerlatsinermut aningaasartuutinit aamma tapiissutitut aningaasaliissutinit 1 procentinnguaq sipaaraanni ukiumut 60 millionit koruunit aaneqarsinnaapput. Uanga naatsorsuutigilluinnarpara partiit pimoorukkunikku inuiaqatigiit inuunerit oqilisaaffiginiarlugu 1 procentinnguaq pisortat aningaasartuutaanniit sipaarutigineqarsinnaasoq aningaasallu taakku akitsuutinik piiaanermut atorneqarsinnaasut, Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Tamatuma saniatigut ilanngaassiviup atuutilersinneqarnissaa periarfissaasoq Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tikkuaavoq. Nunarsuarmi nioqqutissat akitsoraluttuinnarnerat savaatillit aamma malugisussanngorpaat. Narsaatinut naggorissaatit nerukkaatissallu ukiup siulianut sanilliullugit aamma akisunerupput. Savaaqqap neqaata neqimut tunineqartup kiilumut akia malunnaatilimmik qaffanneqanngippat tamanna savaatilinnut kingunerlussangatinneqarpoq. Kujataani savaateqarfiit 40-nik amerlassuseqartut Nerukkaatissanik narsaatinullu naggorissaatissanik ataatsikkut Danmarkimut pisiniartarput. Ukioq mannalu nerukkaatissat naggorissaatillu akitsungaatsiarsimapput. Akit siornamut naleqqiullugit 4,8 millionerpiaa missaani akisinerupput. Tamannalu savaatillit aningaasaqarniarnerannut sunniuteqassangatinneqarpoq. Savaateqarfimmut ataatsimut agguaqatigiissillugu 120.000 missaani naleqartussaavoq taanna. Savanik toqoraaneq aqagumiit Narsami aallartilerpoq. Savaaqap neqaa kiilumut qanoq akeqassanersoq Neqi A/S-imiit Savaatillillu Peqatigiiffianniit SPS-imiit isumaqatiginninniutigineqarpoq. Savaatillit aningaasartuuteqarnerulernerat savaaqap neqaata tunineqartup kiilumut akianut sunniuteqassangatinneqarpoq. Tassami annertuumik sunniuteqarsinnaavoq akit neqimut savat neqaanut annertunerusumik akitsinngippata. Naggorissaatit nerukkaatissallu akiisa qaffannerat Qassiarsuup eqqaani savaateqarfimmi uani Qorlortumi savaatillit aamma malugilluarneqarpaat. Qaffarujussuarnikuuvoq, nassaassat tassa 100 procent kipaajallu akitsernikuuvoq. Taava ingasannerpaamik taanna nerukkaatissaat tamatuma kingorna aamma akitsingaatsiarnikuuvoq. Taamaammat SPS-ip Neqi A/S-illu savaaqap savallu kiilumut qanoq akeqassanerannik isumaqatiginninniarnerat Ole Paviasenip isumalluarfigineqarpaa. Kisiulin katataajartilaarusaarnikuugama taava iluarsiinerisaqattariaqalaarunaraluarpormi. Kujataani savaatillit savarniaqatileruttorput. Qorlortumi savaatillit aamma ullumi savarniarput. Uku savaaq neqiliartissat maannakkut immikkoortipparput. Taava uuttortarnissaat tullinnguuppoq. Maat. Isaatitsinnut imeeqqamut allamut taava isaatipput. Maat. Neqiliartissarta. Savaatillit Peqatigiiffiat SPS Neqi A/S-ilu savaaqqat savallu kiilumut qanoq akeqarnissaannik ulluni makkunani isumaqatiginninnialeruttorput. Illuatungeriinniit ullumikkut oqaaseqartitsisinnaasimanngilagut. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saaginnariartigit. Pakistanimiu Mubarak Ali ulluni makkunani aliasuppoq. Erninimi 26-nik ukiulik qarsutsinersuaqarnerani ajunaartoq annaaqqammerpaa. मेरा जो बच्चा था ना, सैलाब में डूब गया। Ernituara pilersuisorput qarsutsinersuaqarnerani toquvoq. Tiinik tuniniavimmi sulisuunikuuvoq ullormullu 9 koruunit 46 ørillu missaanni aningaasarsisarluni. Nunaqarfitsinniit nalunnginneqarluarpoq. Meeqqaminullu asannittuulluni. छोटियां छोटियां बच्चा से वो बहुत मोहब्बत करता था। Mubarak Ali Pakistanimi qarsutsinersuaqarnerani annaasaqartunik kisimiinngilaq. Inuimmi 1400 missaanniittut ajunaarsimasut AP-pallaaseraa. Tamatuma saniatigut inuit 33 millionit eqqugaaqqapput. Pakistanip kujasinnerusortaa nunap immikkoortuataatu piitsoqarfiusoq eqqugaanerpaavoq. Kuussuarlu ungasinngisaaniittoq Indus qaffakkaluttuinnarmat suli qarsutsisoqarsinnaanissaa aarleqqutigineqarpoq. Taamaattumik nunarsuarmioqatigiit annertuumik ikiuinissaq pisussaaffigigaat Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaata António Guterresip sapaatip akunnera kingulleq oqaatigaa. I assume as president. I assume as president of Kenya. William Ruto Kenyap præsidentiatut ullumi pisortatigoortumik ivertinneqartoq ukunani assini takusinnaavarsi. William Ruto ukiut qulit sinnerlugit Kenyami præsidentimut tullersortaanikuuvoq kukkukuunillu tuniniaasutut aamma inuussutissarsiuteqarnikuulluni. Maannalu Kasalandip timersortarfissuani inuit 10.000-ilikkaat præsidentitut ivertitsineq isiginnaarpaat, soorlu Naalagaaffiit Assigiinngitsut qullersaat najuullutik. Reuters taama allaaserisaqarpoq. William Ruto sapaatip akunneri tallimat matuma siorna qinersisoqarmat Raila Odingamit 1,7 procentimik taaguunneqarneruvoq. Kenyamilu eqqartuussiviit qullersaata qinersineq eqqortumik ingerlanneqarsimasoq nalileereersorlu ullumi ivertitsisoqarluni. Tumpongeze His Excellency. Tuluit dronningiat Elizabeth maani Londonimi oqaluffimmi Westminster Abbeymi ataasinngorpat ilisaassaaq. Tassanilu dronning Margrethe aamma kunngissaq Frederik, kunngissallu nulia Mary peqataassasut Danmarkimi kunngikkormiut nittartagaanni atuarneqarsinnaavoq. Dronning Elizabeth 1952-imili dronninginngorami ukiuni 70-ini dronningioreerluni sisamanngormat toquvoq. Taamaalilluni Tuluit Nunaata oqaluttuarisaanerani dronningit kunngillu akornanni sivisunerpaamik atavoq. Dronningi 96-inik ukioqarluni sisamanngormat toqusoq nunanit tamalaanit eqqaaniarneqarpoq. Danmarkip dronningia nunani tamalaani kunngikkormiut akornanni maanna sivisunerpaamik atavoq. Dronningitummi ukioq manna januaarip ulluisa 14-ianni ukiunik 50-inngortorsiorpoq. Eqqumiitsuliornermik suliaqartut ataqqinaammik taallugu aningaasanik ukiumut 250.000 koruuninik ukiuni qulini tunineqartalernissaannik ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Peter Olsen Inatsisartut inatsisaannut allannguutissatut siunnersuuteqarpoq. Tamannalu eqqumiitsuliortut peqatigiiffiannit Kimimit eqqumiitsuliortumillu nuannaarutigineqaraluarluni periuserineqartussat pillugit apeqqusiipput. Maani eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut uku kultureqarnermut naalakkersuisup allannguutissatut siunnersuutaa akuerineqarpat siunissami ataqqinaammik tunniuttakkanik ukiumut 250.000 koruuninik ukiuni qulini pisortanit imaassinnaasoq pisartagaqalersut. Tamannalu eqqumiitsuliortut peqatigiiffianni siulittaasup Ivinnguaq Stockhøjep nuannaajallaatigaa. Siullermik soorunami isuma kusanartorujussuuvoq. Aamma misiginarpoq kiisami eqqumiitsuliortut isiginiarneqalernerat piffissanngorsoraara. Aammalu eqqumiitsuliortup tusaamaneqarluartup Aka Høeghip tamanna tupaallaatigaa. Ajunngeqaaq, tupannaqaaq. Siunnersuutilli imarisaa eqqumiitsuliortut peqatigiiffiannit eqqarsarnartoqarfigaat. Kisianni aappaatigut aamma soorunami qimerloorlugu imarisaa eqqarsarnartoqartilaarpara. Atortarilikka. Eqqumiitsuliornikkullu misilittagartooq isumaqarpoq aningaasat eqqumiitsuliortunut amerlanernut atorneqarsinnaagaluartut. Kisianni soorlu taakku aamma 250.000 ingasalaartut ukiuni qulini pissallugit. Arlalinnik eqqumiitsuliortunut immaqa sinnaassaataaginnassapput. Kultureqarnermut naalakkersuisup Peter Olsenip allannguutissatut siunnersuutaani allassimavoq. Ataqqinaammik tunniuttakkat eqqumiitsuliornermi pilersitsiortukkat pitsaassusaasa naliliivigineri taamaallaat tunngavigalugit tunniunneqarsinnaapput. Taamaammat eqqumiitsuliortut peqatigiiffiannit tamanna aalajangiunneqassappat apeqqutissaaleqinngillat. Nalilersuisussat taava kikkuuppat. Taavalu qanoq immikkoortiteriniarpat. Taannartaa soorunami aamma misissugassatut soqutiginartippara, kikkunukua aalajangiisartussaasut, taavalu kikkunukua aamma piniartut. Qanoruna nalilersuineq ittussaq. Eqqumiitsuliortut arbejdslegatinik, tassa piffissaq aalajangersimasoq suliaqarnerminni qaammatini aalajangersimasuni namminersorlutik oqartussanut qinnuteqarnissaminnut maanna periarfissaqareerput. Arbejdslegatinillu pisarnerup sivitsorneqarsinnaanera Kimimmiit aaqqiissutissatut siunnersuutigaat. Taakkua aamma isiginiaqqunarput, arbejdslegatinut qinnuteqartut, soorlu immaqa ukiuni marlunni pingasuni sulinermut siaqarsinnaasut, taavalu taanna ukkataralugu suliariniagaq suliarisinnaallugu, soorunami aamma malinnaavigineqartumik. Kultureqarnermut naalakkersuisup Peter Olsenip eqqumiitsuliornermik ingerlatsineq pillugu Inatsisartut inatsisaannut allannguutissatut siunnersuutaa Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni oktobarip tallimaani siullermeerneqassaaq. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut DMI-meersoq tassuugu saqqummiunneqassaaq. Taannaannaanngilarli Silassamummi ilimasaarut saqqummiunneqareerpat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq isiginnaarsinnaavat. Uagut allanik nutaarsiassaateqarluta aqagu Qanoroortitseqqikkumaarpugut, takuss.